Sous le ciel andalou, un camp gitan vibre de vie tandis que les feux de camp projettent des ombres dansantes et que le touchant grattement des guitares remplit la nuit. Dans l'éclat ardent, Lina, une vision dans une robe de flamenco écarlate, déchaîne un torrent de passion à chaque pas et tourbillon. Chaque pasarde et chaque pirouette gracieuse raconte une histoire d'amour, de désir ardent et de l'esprit indomptable de l'âme gitane. Dans l'enceinte de sa tente, Lina contemple le miroir, son reflet chagrin présageant une vie liée par la tradition. La mère de Lina s'écrie « N'oubliez pas l'importance de la tradition ». Au cœur de la place du village, une célébration de mariage se déroule, masquant la bataille silencieuse de Lina contre le chagrin. Lina, voilée d'un sourire forcé, s'efforce de dissimuler sa tristesse profonde au milieu de la façade joyeuse. Son futur mari, le regard rempli d'un désir non dissimulé, observe chacun de ses mouvements. Sous le voile de la nuit, un mystérieux étranger nommé Matteo arrive au camp gitan, ses yeux sombres laissant entrevoir des secrets non révélés. Dans un bref instant de connexion magnétique, le regard de Matteo est irrésistiblement attiré par Lina, suscitant une tension tacite dans l'air. Sous le manteau de la nuit, un camp gitan prend vie alors que Lina et Matteo enflamment l'air avec une danse de passion brute. Alors que la musique s'intensifie, leurs mouvements deviennent une tempête d'émotions, chaque pas et chaque pirouette faisant écho à la féroce intensité de leur lien. Les flammes vacillent, reflétant le feu dans leur cœur, tandis que la nuit palpite au rythme de leur désir. Dans l'intimité silencieuse de la tente de Lina, l'air grésille d'un désir ardent et non exprimé, alors que Matteo vole un instant interdit sous le regard attentif de la lueur vacillante des bougies. La voix de Matteo tremble lorsqu'il avoue « Lina, je devais te voir, je ne peux plus nier mes sentiments. » Lina lui répond, sa voix un murmure à la fois de désir et de désespoir. « Matteo, je ressens la même chose, mais nous connaissons tous les deux le danger. C'est interdit. » Défiant le destin, Matteo proclame « Je sais, mais mon cœur ne se soucie pas des règles. Je t'aime, Lina. » Dans un moment d'abandon, Lina avoue « Et je t'aime, Matteo, plus que je ne l'aurais jamais cru possible. » Lina et Matteo volent un moment de joie pure au bord de la rivière, loin des regards indiscrets. Dans un havre isolé, leur rire résonne, peignant un portrait de bonheur partagé et de compréhension secrète. Perdus dans leur monde privé, l'étreinte de Lina et Matteo en dit long, scellant leur lien avec des promesses tacites. Au cœur de la cabane, les ombres dansent tandis que le père de Lina découvre une liaison clandestine, sa fureur menaçant de tout consumer. Dans un accès de fureur, il confronte Lina et Matteo, leur secret désormais exposé sous l'implacable lumière de la vérité. Sous le voile de la nuit, une dispute acharnée éclate au sein du camp gitan, projetant de longues ombres d'animosité. Alors que le pébre de Lina et Matteo s'affrontent, l'air est charge de menaces tacites, chaque mot tente une étincelle menacante de déclencher un incendie. La tension croissante menace de briser la paix fragile du camp, alors que le spectre de la violence se profile. À l'intérieur de la tente de Lina, les ombres dansent de façon inquiétante, tandis qu'une faible lumière lutte contre l'obscurité envahissante. Déchirée entre l'amour et le devoir, Lina pleure, son cœur résonnant dans la lamentation silencieuse de sa tante. Matteo, banni du camp gitane, se tient seul dans la nuit, sa silhouette se détachant sur les flammes vacillantes de feux lointains. Sa voix, remplie d'une promesse désespérée, résonne dans la nuit. « Je reviendrai te chercher, Lina. » Sur la route désolée, le cœur brisé de Matteo le propulse loin du campement, chaque pas lourd d'une tristesse inexprimée. Dans un moment de désir désespéré, il jette un dernier regard en arrière, ses yeux cherchant une silhouette qui s'estompe de Lina. Son cœur lourd s'affaisse alors que la silhouette de Lina n'apparaît pas, le silence est assourdissant. Baignée par un clair de lune éthéré, Lina prend la décision fatidique d'abandonner le camp et de se lancer dans une quête périlleuse pour retrouver Matteo. Dans un adieu poignant, Lina dépose délicatement une lettre sur une petite table en bois, un témoignage silencieux des liens qui lui sont chers. Lina et Matteo se retrouvent au bord de la route, un moment de profond soulagement les envahissant alors qu'ils s'embrassent. Dans une étreinte tendre, ils trouvent du réconfort dans les bras l'un de l'autre, une lueur d'espoir au milieu de l'incertitude de leur voyage.
Sous le vaste ciel, un campement de gitans devient le théâtre de retrouvailles tant attendues, chargé de tensions non exprimées et d'histoires non résolues. Le cœur de Lina bat la chamade alors que les silhouettes de sa famille émergent à l'horizon, leurs visages marqués par un mélange de soulagement, de colère et de tristesse. L'air crépite de mots non dits alors que des années de séparation culminent en un moment de vérité sous le soleil impitoyable. Dans une confrontation finale et déchirante, les liens du sang et les cicatrices du temps se heurtent, laissant l'avenir en suspens. Sur la vaste plaine andalouse, Lina et Matteo se tiennent côte à côte, les yeux fixés sur l'horizon, prêts à embrasser un avenir incertain. L'horizon infini s'étend devant eux, une toile d'espoir et d'appréhension, alors qu'ils se préparent à affronter l'inconnu ensemble. Bien que des sacrifices planent dans l'air, leur destin entrelacé les propulse vers l'avant, unis dans leur objectif et inébranlables dans leur esprit. Sous le voile de la nuit, un camp gitan flamboie de vie, tandis que des contes d'amour et de sacrifice résonnent à travers la danse autour du feu. La louistoire de Lina et Matteo enflamme la nuit, leur voussi do amour tisse dans la trame de la danse. Au cœur du camp, un symbole d'amour et de sacrifice brûle avec éclat, illuminant les visages de ceux qui se souviennent.